We'll get those suckers. It took me a couple of days to track the Daltons down. They can't get away with this! And in that time, a whole posse of local vigilantes offered to lend a hand. Ja, Burm. Irgendwo in Missouri. We'll track him to the ends of the earth. Die Daltons in der überschwemmten Stadt. Ja, das aa noch. But as we headed into those swamps, Aber sin grad nur zwo. own private army. There was no way those boys were getting away. Pass auf, was nemm ich do? Nemmen mer die Flinte. Ja, do schun, ja. So idyllisch. Oh. Achtung! Das is a Falle? Nee, oder? It was early fall, right? Beautiful time of year. At least you had the weather on your side. Not by my recollection. It was damp and foggy as hell. It was tough to stay on a true course, so we kept an eye out for landmarks. Orientierungspunkten. Aha. Ja, so heißt dieser Sumpf. Pfui Deiwel. Und wieder mal hab ich kein Insektenspray dabei. Maple trees. Und is jetzt? Da wuchst der Baum. The rains that year were torrential, so the whole area was flooded. The vigilantes had spread out wide. Pretty soon I couldn't see anybody. Wie schaut denn aus? Gibt's a Secret? Ja, Papiere. Pass auf, kemmen bin ich von do. Gehn mer do hinten. Bury 'em in the swamp. Plant 'em where they stand. Except for some sumbitch. Ja, da war er langsam, gell? Aber eindeutig. I wondered why my compatriots didn't come running when they heard the shots. Wie schaut da drin aus? Das war doch das ideale Versteck für a Secret, oder? Pass auf, goldenes Gewehr. So did you find the Daltons? Not yet. But I Wie schaut denn aus? Wer kläfft denn da? Geh nimmer. Ja, Cowboy, wie schaut denn aus? Bist du ein Dalton? Yeah, you know you can't beat me. Er hängt da um. Aber grad a bissel in der Luft, gell? Der gehört dazu. The boys had established quite a reputation by that time, so they attracted all manner of riffraff. Was war das? Let's see if that chicken can fly. Vorsicht, Dynamite. I'm gonna cut you in two. Oh. Rambo, geh weg. Ja. Jet Molly hot mi zerrissen. Hab nix vor Freid. Ja, Freunde, war der nächste tot. Ah, ich seh schon. Wollen Sie's wieder wissen, gell? Pass auf, schnell die Munition und dann geht's in die Schlacht. Oh. Was ist für einer? Selbstmordattentäter. Deckung! Die Schweine bombardieren. Shoot that asshole! Get to cover! They're gonna bury you in a million pieces. Ja, so klappt das, ha? Scheiße! Ja, da bin ich mit voller Freude in die Kugel gesprungen. Sorry son of a bitch. Ja, Leute, ich tät mal sagen, es wird ein bisschen kompliziert, die Stell. Da muss ich zu allen Mitteln greifen, gell? Vorsicht, da kommt er. Da kommt er, ha? Ich mein, ich war der Western Terminator. You think I don't see you? Gonna blow you into next week, boy. War nix. Hab ich ihn getroffen? Ain't no place to hide from me. Jetzt aber. Jetzt ist das letzte bissel Hirn geflogen. Ready to meet your maker. Ja, einer meckert noch. I'm gonna cut you in two. Der bescheuert, oder wie? So, ihr wieder. Der Typ mit der Schrotflinte. Point being, I was under serious attack. Wer? Ist der blöd oder was? Take him down! Ja, irgend so eine dumme Sau beschießt mich. Hat der vorne nicht. Can't beat us all! Schnauze, Mann! Oh, das war ein Kunstschuss. Der da. Ich darf schon langsam der Checkpoint kommen, bevor ich die Krise krieg. Alles Bredel, Autobahn. Der Checkpoint, wie schaut denn aus? scrambled up top to get a better view. Was is das, ein Schupfer? But just ended up falling inside. So, how did you get out? The barn doors was open. Don't let him follow him! Put a bullet in that asshole! Finde einen Weg durch den Sumpf. Ja. Sollt nit so schwer sei, oder? Goddamn idea where I was. See? Ja, wo san denn hie? So I just started walking, and pretty soon. Steve? Steve? Huh? Oh, no, no, I'm listening. Indians surrounded me from all sides. Was, Indianer, schon wieder? Ja, die Indianer. Die san aa überall. Stay fix. No. I just wanted to make sure Steve was paying attention. Now, where was I? Ja, wo is jetzt? Do kommen die Indianer. That's right. See, Steve? Dwight's paying attention. Oh, I'm listening. I was just resting my eyes. So, where was I? The Daltons. Right. See, there's a reason so many outlaw gangs are made up of brothers. Being a brother is a very So, was sagt er dann? sacred thing. It's a bond like no other. Ja, ich schätz mal, ich muss irgendwas verteidigen, oder? Aber kann ich los, schön. Bounty hunters! Stop that son of a bitch! Ja, Freunde, war nix. But I did find Ja. Gemeingefährlich. Bounty hunters! Stop that son of a bitch! Ja, da hab ich grad einer getroffen, gell? Der Typ mit dem Dynamit. Also, mir klappt das, ha? Reicht mir aber. Oh. Schnauze, Mann, leg dich hin. Was haben wir da? Ein Friedhof. Kill Greaves! Kill that goddamn Pass auf. Den Knüppel auf den Sack. Bury him in the swamp. Ja, tut mir leid, war der Verkehrte. Ich wollt doch ihn treffen. Oh, der nächste Verkehrte. Shoot, I dare you. Ja, jeder Blödmann schön. Bei zwei Blödmänner schön. Der eine hat's hinter sich. Und der zweite. Oh, so you're hiding too now. Now you're in trouble. Ja und? Wo hockt er dann? Traut er sich nicht. War der Dalton? Nee, oder? I'm ending you. Was? Ja, da drin, ne? Hinter dem Gebüsch. Der hat den Yogi außer. Oder nicht? Davor stirb ich ein bissel. Ja gut, mir warten noch, gell? Wer? Ja doch. Hoppe. Weg mit die Eier. Die brauchst du nimmer. Ach so, der ist schon tot. Wer? Ja, die blöde Sau nicht gesehen, gell? Pass auf, geh durch. Hab ich nicht gesehen da. Kill that dickweed! About to buy the farm. Also, mir klappt das. Ja, mitten durch. Jetzt einmal bin ich bescheuert. Ja, der fällt nicht runter. Mag einfach nicht. Geht aber. Ja, was sagt er dann? Geh nimmer viere. Strecke. Der war der vierte. Wer mag noch? War da links auch einer? Da war keiner. So schön. Ja, seh nix. Dieses Hirn. Wo? Da, das? Auch nicht, oder? Ja, Freunde, Schicht im Schacht. Aber endgültig. Oder nicht? Death is coming for you. Ein bissel blöd, ha? Wo is er? Gonna have to do better. Wo war er? Boys were out there somewhere, standing together against anyone who would threaten us. Ja, dürft ihr hier doch der Checkpoint vorbeischauen. Da is er. Zu meinem Glück. That's when I saw it. A goddamn steamboat. A steamboat? In a swamp? Yeah, Steve, but this wasn't much more than a wreck, really. How'd a damn steamboat end up in the swamps? Guess it floated off during the flood of '89. Now, was it a stern wheeler or a side wheeler? What? Does that really make a difference, Steve? It was a steamboat with a goddamn army on board. It was in Ja, da is er. Der Mississippi-Dampfer. Silas Greaves! Vigilantes. Gelange in den Dampfer. Ja, das wird ein bissel dauern. Oh Gott, mit der Gatling Gun. Moment, kurze Erholung. Ich hab ein Loch im Schädel. Pride of St. Louis. Oh, was haben die da? Mann, ich muss es auslassen. That's it for you. Ja, Rambo, schau mal, Vierer. Ja, da springen sie, gell? Das war freiwillig. Okay, Buam. In den Dampfer. Ja, so ein Tier gehabt. Hat umgehaut. Ja gut, rechts herum. That's right. Run! Scheiße. Ja, der Hamperer. I set out to do something, I do it. Surrender just ain't in my nature. Ja, was kommt da her? Ein Lampen. Belly full of buckshot. Just like pissing me off. Was bringt er? Pass auf. Nimm ich mal die Flinte. Ja, Freunde, habt ihr was zu meckern? Wird nimmer gehen. Sind ja vergangen. Die Gatling Gun. Kann ich die benutzen? Nicht, gell? Ja. Noch lebt er. Geht nimmer. Ohne Gesicht. Warte, ein bissel Munition. Ja gut, auf mich da. Hoch hinaus, hat er gesagt. Dif je ne. Sin forrennt? Much to my relief, the vigilantes finally arrived. Their leader motioned at a cabin in the middle of the top deck, pointing me directly at the Daltons. I finally had them, after months of dogged pursuit. Ja, Cowboy, wie schaut denn aus? Derf ich die Tricks noch was mache? They had Take him out! I'm sending you to hell! Not so tough after all, is it? Scheiße, jetzt brennen sie. Scheiße, wohin? Ja, wie schnell is er da? Der Dampfer is on fire. Oh, jetzt aber. Ja, wie einmal. Scheiße. Das is das Hirn. Hat mich getroffe. Ja, was das? Mit der Vorstellung. Oh, noch nicht ganz. Und ein neues Level. Und Ende in Sicht, oder wie? They were in this together. Two brothers side by side, determined. Scheiße, schön. Ein Duell gegen zwei. Die zwei depperten Daltons. Pass auf, da muss ich wieder hurtig sein. Ja, was war denn das jetzt? Ja, da bin ich eindeutig beschissen. Pass auf, erst der da hinten. Ja gut, Platzschuss. Pass auf, jetzt is er fällig. Jawohl, Ladies. A sad end for those two. If they'd only known that Emmett was despite his wounds. 14 years later, he moved to California, sold real estate, and lived off the legend of that fateful day. And the tragic death. Ehrenhaft getötet. Zum ersten Mal.